Ibá Ar Vision News. Aijja 31 tarík Me 2013, cúkkurbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Kuwaitor parliamentottí hás nomainda uggúa Bormát giyé buli Kuwaitor hóborottí elan goijjé. Bormár mazé musolman ókkolóre ektorfiya mara dóra gorédde íinor babote Bormár hókumotoré hosúri di naraz daháiye dé decór bútottí Kuwait ó ekkán dec buli Irawoddi blokor mazé leikké. Kuwaitor nomainda ókkol Bormát zadde wokto loi Bormár Cémpiye Lacó mazé Islam ókkolóre hámla gorédde wokto loi borabor óiye. Kuwaitor nomainda íin Bormár mazé tijarator babote edde zulúm hát asé dé musolman ókkolór babote mocwara goríbou buli siyasotdan ókkole andaz lagar. Kuwait ekkán bicí tuangor Arobi gura ekkán dec, ziyán Saudi Arobiya loi bodhar lagaiya asé, racthíri hókumot Islamik dec ekkán buli duniyaiye zane. Kuwaitor nomainda ókkol Bormát zonor mazé Bormár mazé zedún musolman asé, ítarar dilor mazé ekkán ummid foida óiye. Bormár Cémpiye elaka Buddhist ókkole Bormár mazé hár zagattí musolman ókkolóre nelai di Buddhist ókkolór zagaré zeto dhoóñr gorí felar. Buddhist ókkole zeéngorí dhoóñr dháma lari loi rasta rasta fakkár íin sailé Bormá ekkán raza sára raijjor dilla óigiyoi. Lacór ektorfiya hámla ibár mazé musolman zon cóhid óiye ar sairgúa Buddhist zohómi óigiyoi buli Lacór information ministaror ofisar U Wei Lin ye hoiyé. Lacór mazé hóbor loito giyé dé riportar duwáre yó hámla gorí mara dóra goijjé ar kemerattí memori kad ó nelai lofélaiyé. Musolman ókkolóre ektorfiya hámla gorí musolman ókkolór miras ókkol nac gorí féladde íin National League for Democracy partir U Myo Myo ye nize suke deikké dé yían boyan goijjé. Lacór mosjidoré furat de féladde yá ata asé militari edde fulic accíl, lekin ítara fózat gorédde íinor hílaf honó karwai nógorédde yíano hoiyé. Lacór mazé ektorfiya hámla goróiya ókkole mosjid edde duandara báñgi 2 gónta baade fulic aiccé dé yían Lacór mazé beraitó giyé dé Finlengor uckuilla fua Lori Niu ye nizor suke deikké dé yían boyan goijjé. Fulic ókkol ai 1 sát baade amottá wafes giyói buli yó hoiyé. Édin raitta fulic edde militari ókkol bicí gorí aiyéne rasta ókkol bon gorí félaiyé, lekin ektorfiya hámla gorédde íin zikká asé íkka kúla raikké buli yó hoiyé. Zeéñtte bazarot góli duan báñgi félar, éñtte fózat goróiya ókkole Bormár decót tarana gar buli húinne dé yíano boyan goijjé. Bicíbbare Buddhist ókkole ektorfiya hámla gorónor zoriya 1000or uore musolman ókkol nizor gór duar eri di Thouror Kiyangor mazé zai fana loiyé. Ze Thouror Kiyangor mazé musolman edde oinno Buddhist ókkol fana loiyé, ítararé militariye soñi gorí táikke. Bout zagattí musolman ókkolóre militariye ai garí loi bóri nizaiyéne oinno zagar mazé foóñsai diyé goi. President Thein Seinor hókumote musolman ókkolór hílaf asté asté keéngorí fózat gorédde yían Lacór mamela yíanottí dahá zar. Bormár mazé militariye bout bosór hókumot gorí baade militarir fucák kúli decóttar hókumot buli hoi President U Thein Sein e militari kanunottí dimokresir mazé bodoler buli duniyai agagura zai boyan goijjé. Bormár mazé ziín bodoler buli hoór, hákikotor mazé honókkan bodoledde dahá nozar buli Daw Aung San Suu Kyi ye elan goijjé. Ar Bormár mazé Bormát decóitta ókkolór hálotor mazé yó honókkan torokki dahá nozar buli yó hoiyé. Bormár mazé bodoler hoódde íinor honó asór dahá nozar ar Bormár koum ókkolór cánti yó dahá nozar buli Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Nomati tákonottí bara matedde yían decóitta ókkolólla bicí faida edde behétor óibo de yían dahá zar. Iín óilde Ar Visionor hóbor. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.